Bru Outlook channel nai tongnai member joto rao no khakchangmo kau sa ou. Hing khe yak slái yangmo somoi yo ba abdei khe aini khe pho samung gboi gboi tong thing yo, nang baoh panda wo video pho nang nainai jouh tuisa bi mai ya. Are pho no khoma skang saingphi ou, hing khe tini le video keha aini thing yo khaphang khakchangmo kau tongmo no sakhnari nai bai. Abdei khe aini YouTube channel run khemo ching cha ye haba kamo kau sa no sakhnari nai. Amo thaohphi aini YouTube history ang brekhe journey aini hingsa phaimungma joto abdei rao no sakhnari nai. Hing khe skang thar yaphang le bo Google AdSense rao aini yakpha wo nuh tong ou, ang tui tong ou, bo khe miyakhli nang nang Mumbai ni ching hoih yag ye ro wo chini para ni dak wo souhphai ou. Bo ni ortho Google AdSense le no joto sipai nai. Bro Google AdSense chithi wo chini Google verification pin hoih yag ou digit thaidouh. Abo bai chung verification khe ha sing khe, chini bank account wo rang hahphai mai mani ortho keha mungha se. Nrao joto suh YouTube tangpai tongmi ong ha khe joto le sipai tongnai, arpho siyan baoh panda wo sa saim chiri phim no ong ha. Hing khe nrao bro wo ang screenshot phnuh nai, ang phuh wo YouTube join khe. Bo ang YouTube join khemo khe nrao screen nuhpai thanngmo dei khe ye, semai ning phisti, 2021 June, July, nokha sakol phe ni jila wo ang join khe ou. Hing khe aboro ching uaisuh nai ha sing khe, taklai September, tini khe ang video banang tongmo khe nokha sasku ong thanngphai ha. Bro ang aini channel yaphang raisa phuh wo agarema khokchuma gbangma pho malai ou, abdei khe ye somoi somoi le bebe pho no mnui yag ou, somoi somoi le bebe pho no kau bang ou. Abdei khe ye somoi somoi le himba tini ang saoh keha pho no betha dugu mai ou. Hing khe saoh pho no betha ling ou, akhe amang thaoh phe rangkhou poicha pho no khui wo chung. Tma khui mi hing khe like transportation rao wo, abdei khe ye internet, bo data pack chung staomo rao wo chung joto sipai nai. Hing khe abdei rao wo betha thanngphi ou. Hing khe amang thaoh phi ye tma tma bo gadget, mic rao tma rao paila nai abdei rao pho investment sa lowest invest khe phi ou, abdei rao YouTuber ha sing khe nangphi tong ba. Abdei khe tre thaoh ya camera stand rao tma rao joto suh betha se investment sa suh bedi kchu kaham khe mai phi ya pho, je saoh nangmo parmaimo ni dara wo investment pho no khe ha. Hing khe rangkhou poicha thanng ou, abdei khe klomtoi pho no krai ou, yakoung pho no ruai ou, abdei khe no lachi pho no nuh ou. Abdei rao le no joto sipai tongnai YouTuber ong ha sing khe. Somoi somoi rao le bini para rao wo berai ye bo taoh wo para rao exploration khe ye bebe kautma tma tma salaimo rao pho. Hing khe ang pho brouh no sung ya mi, wa wen le himba tini lachimo somoi rao malaimo tong ou. Abro rao pho himba tini soisuh ye ang chung tongmo le boro YouTube wo nchi ye ang rang ni jermani tangkhouh la nai se hing chung ye ang taoh suhphai ye YouTube no ang berai ya ye, nrao ni buskang wo bodei khe nuh yag tongphai ou. Hing khe nrao si tongmo dei, joto bo YouTubers pho ong di, YouTuber ong ya pho, YouTube ching le rang kamai khe la mai ou hing chung joto no sipai no hna, si ya rao tongmi ong ha sing khe, nrao pho si lalai di. Bo YouTube video taoh wo nrao aini video nai tongmo, nrao le are no nai ha, hing khe bo chung banang nai rao chini content creator rao ching ye rang lasingmaimo tong ou, abo khe boro wo ang nrao phnuh thanng ou. Google AdSense wo chung account banang ou, aboro AdSense account wo chini document verification rao khe ou, abo dei khe address verification rao khe ou, abo dei khe chini personal identity rao chung verification khe ou, aboro khe tma tma nangmo hing khe, boro sa YouTuber rao ni khe ye tre keha knowledge ang sakhnari khouh nai. Boro wo chung chini Google AdSense wo chini document, chini personality verification khe mai nai khe mungha wo PAN card, voters ID, driving license, abo khe mai ou chung, hing khe Indian passport bai khe mai ou, mung broi khe mai ou. Aboro mungha mungha le chung joto suh thing le tongpai nai. Actually, bo normally wo taoh wo chung voters ID bo EPIC chung vote khuisingmaimo chini electoral roll, abo photo bai pho no chung verification khe mai ou. Abo mi, nrao sinaima, nrao YouTube channel run tongmai ha sing khe, yaphang raisa ye khaphang limani khe mi ha sing khe, yaphang raisa khe mthaima cháthao khe joto pho no khelai di hing nono khamsaomo wa sla sa ruh khaoh ou, nono motivate ou, inspire pho no khe ou. Hing khe, tei sa thanng de, ang yaphang YouTube channel raisa phuh wo ma bre ja khe khemo chá no, tma ja khaohklo bai khe tuisa ye, chini Bru usom rao no phnuhmaimo chá no ang betha khe chungmo tong ou khaphang pho. Hing khe, abo pho, aboro wo ang channel mung pho no waibroi waiba tuita slái khe ha, taoh pho skang le ang Bru Infotech tong ou, taoh no nuh tongmo dei taoh khe Bru Outlook ang slái khe ha. Bru Outlook ang slái khemo rtho khe, skang video yaphang pho no sakhnari ha, ang channel wo video tuisamo bai abo dei khe ye, aini content bai gothe kouh ban dong hingmo chungmo ni goti wo ang bodei khe ye channel mung rao pho no ma slái jam sei. Hing khe aini channel, YouTube channel history tei pho no sasu sa thanngmo dei, kungku sa thanngmo dei khe taohsa ang nono deep detail khe sakhnari ga nai. Ang YouTube channel first raisa phuh wo, camera kaham pho kroi, abo dei khe mic pho kroi, abo dei khe mobile rao bai khe ang betha khe shoot khe la ou, saoh keha saoh akhe ano nangkhruhnai pho no kroi. one man army hingmo dei se ha. Je thimai di bo saoh keha thanng nai, bodei khe tui nai, hello everyone guys, khe bodei ang berai berai ye khe ou. Hing khe para rao pho thanng ye, yak bai khe abodei khe selfie stick rao pho kroi bodei khe ang video rao lai saoh keha saoh berai ye, bini para rao video khuisa ye, nrao no phnuh ou. Hing khe boro wo hamphimo le tma, Tripura tongnai brouh pho Mizoram para nuh ha, Mizoram para brouh pho Tripura brouh no nuhlai phi ha. Abdei rao chung nuhlaimaimo, nuhphlaimaimo, siphlaimaimo, abdei rao krungha, chung chini khe ye, gun nang pho nung ou. Akhe nrao pho no nai ye, hamyagmo nani comment mo rao, nani like khemo rao, nani share khemo rao ang si ye betha khakchangma tong ou. Hing khe taoh souhphai pho, aini channel no nrao, viewer taoh pho karuh karuh khe ye, hing khe subscriber rao pho no karuh karuh khe ye, nuh yag tong ou. Hing khe takhu mkhu rao, bodeima, channel wo ang bodei video thungmo tuisamo no hamya khe hing ye tola wo, aini channel, subscribe button tong ou, aro ksom khe sehnai tong ou, aboro, deha subscribe rikhruhlai di, akhe like pho no rikhruhlai di, share le ang nrao no saing pho saing rao ya ya, abo le nrao ni kha sei, are hing phi pho nrao taoh wo nai mi ha sing khe, subscribe ya kho se ong tong mi ha sing khe hing ye subscribe rikhruhlai ja di, hing khe, like pho no rikhruhlai ja di. Abo saphi ou. Hing khe taoh wo le, bo Google AdSense, kauma wo baih thanng phi ha sing khe, YouTube channel ang runmo borsa, borsa wo betha ang struggle ha, agare ma malai ou. Agare ma malai ou hingmo ortho le chung, YouTube criteria le chung joto sipai tong ou, 1000 subscriber nang ou. Ang khe, 4000 public watch hour nang ou. Abo ka khe se chung YouTube monetize khe mai mi chung joto si ha. Hing khe are baoh ye, ang pho no betha khe, subscriber lanai, abo dei khe watch time kari mai man khe ang betha. Je thimai thai pho no berai ou, himkhruh ou, abo dei khe, shoot pho no khe la ou, video vlog tma tma joto suh, abo dei rao khe ang stao ou. Abo dei khe kasai phai thing yo, taklai, February, March tui ta khe aini channel, monetize ong tha. Hing khe betha khakchangmo ma tong ou. Hing khe abo dei monetize ha sing khe, chini video nchi ye taoh wo bo nrao video nai tongmo pho, dollar banang he no tong ha. Dollar khe revenue, estimate revenue ongphai ha. Abo dollar khe India rang bai convert nai, chini account no hahphai nai. Hing khe taoh ang payment la ya khou, taoh wo, mekhlai nang te phnuh thanng di bo Google AdSense pin souhphaimo gbang bal ya khou. Hing khe address rao pho no ta verification khe ha ang nrao, screenshot phnuhmo aro nailai nai di ang pah ha, verify khe ha address pho abo dei khe personal identity pho da, verification ang khe pai ha. Hing khe taoh wo le, tma nang simi, payment rang hahphai naima mai tong si ou, bo payment se rang se hahphai ha se khe ang nrao no tre the kau sakhan chunglai ni khaphang ni kau. First payment se mai mi ha sing khe, ang bo rang no kho bo chá ni chung ya takhu rao mkhu rao do. Nrao uaingsouhma, nrao hiyagma, nrao like rikhruhmo, nrao subscribe mo rikhruh baoh ye, joto phaing thoing srai lau mi, joto nangkhruhlai mi hingmo abo ang simo ni goti wo, rang se mai mi ha sing khe, first payment se mai mi ha sing khe, chaya chuhya no ang nangkhruh ni chungmo ang plan project banang toimo tong ou. Hing khe abo dei rao pho ang kauphi sa wano hing ye nrao chung tong ano. Abo ang nangkhruhmo video rao pho no khude nrao no tuisa ye phnuh ni chung nai. Abo dei rao pho payment phai mi ha sing khe, video pho no phai nai. Are mi nrao channel no subscribe ye naisaolai tong di. Bodei khe ma tini ang chathaih ou, ang tongthaih ou hingmo ni kauma phung ya. Aini khaphang se chaya chuh rao no ang betha nangkhruh nima khaphang tong ou. Abo ni goti wo himba tini bo aini YouTube channel ni ching ang se rangkho poicha payment se mai mi ha sing khe, chaya chuhya chini Bru bungso tongmo, abo brouh no ang naituhkhouh ye. Himba tini, chaya le gbangma no are phi pho, aboro wo chaya hing pho chaya ksuthaoh. Himba tini, mmang dei wo, abo dei khe phola dei wo, abo dei khe ye, nouhkhong dei wo pho chaya chuhya, abo no ang uaingsouh ye rtuh ye, brao no ang nangkhruh ni hing ye khaphang chung ye tingmo no, taoh wo, first payment la ya khou. Ang la mi ha sing khe, nrao no, video pho no tuisa ye, phnuh ni chung ou. Hing khe aro mi takhu rao mkhu rao, bo video no nrao khatong ha sing khe donation pho rimai ou, donation rinai khe ma bre khe nai hing khe abo tola wo, thanks button tong ou, hing khe joining button pho no tong ou, nrao subscribe pai ha sing khe abo join no se ha sing khe, rang poicha sa nrao payment khe di, akhe abo tola wo thanksgiving pho tong ou, aboro nrao khatong ha sing khe support pho no rikhruh ou. Abo nrao ni rang sasu kamai khemo bai, nrao donation khemo bai, abo dei khe aini YouTube se kamai khemo bai, chaya chuhya rao no phai di nangkhruh ri nai hing ye no nang pal saing khaoh phi ou joto, bungso rao no. Hing khe, boro wo, taoh le nrao no sa phrungmungma kau bai tinang thanng phi kha ra no. Google, YouTube chung tang ha sing khe AdSense account khulao nai nang ou. AdSense account wo tei bo sa nai chini document verification tong ou, personal identity tong ou, abo dei khe income tax filing rao nang ou, akhe bo, chini address verification taoh wo ang tui zaga wo tong, abo dei rao location ma verify yag naima. Taoh chini location se thik khe chung verify ma sing khe, bodei Google ni se AdSense pin phai nai. Hing khe bro pho, nrao nuh de no, boro wo chini address joto suh ro pahha soi yag ou, boro thik khe souhphai nai. Bo khe ang nijer fake ong ya, nijer nijer se hing ye si yagmo ni kauma se. Hing khe boro wo, boro remove side edges first khemo tong ou, boro khulao nai ha sing khe ang taoh boro are chih nai. Boro chih ha sing khe ang nrao no bo pin le phnuh si ya. Boro wo digit thaidouh pin tong ou, boro bsing wo soi tong ou. Abo khe, abo pin ma chini Google AdSense account no thanng ye address verification hingmo wo, aboro wo pin digit thaidouh chung khuisoing nai tong ou, abo khuisoing ye oro wo bo ma sa ye, abo pin khe ang bo ma no le already verify khe pai mi no, abo le khemo rao le khe phnuh si ya. Hing khe kláima samung thing wo snunglai tong pho nang ya. Taoh wo chung OTP souhphai ye, OTP verification khemo dei se. Hing khe OTP ong ya mani ro le physical verification taoh wo Mumbai wo nching ye dak wo speed post wo phai ye, chini nokhla khor wo, chini nouhsing wo souhphai ye nijer mani. Abo se bo khe Google AdSense ongmo ni kauma le bo no ong tong gra ha sing khe. Hing khe bo aini YouTube channel history tere phere taoh sa sakhnari phi ya na ang. Ang channel first run pho wo brouh bahla nai hing ou, gbor biak wai wai hing ye, ma tini nokhla rao berai ye, mobile rao bai video la ye, tma tma khe ye ang je thing bai thing para rao berai ye ong tong ja ou. Mas khe ni kaphang wo aini boro mkhrouh ni bung tong ou. Aini chungmo target tong ou, ang YouTuber successful person nai hing ye ang chungmo tong ou. Abo thing yo be je pho sapai tong tho ang lachi ya. Hing pho no khe pho no khe tong ou, taoh souhphai ye pho. Hing khe taoh pho no nrao nuh tong ou ano. Hing khe chini Bru rao, ujang, takhu mkhu ba Tripura brouh rao pho tongnai, je thing bai Assam, Manipur rao pho tongnai, nrao aini subscriber rao. Hing khe yang Mizoram Bru rao le tma bre choungphi mi. Takhu rao hiao ye aini channel subscribe rao khrouh ra di hing ha sing khe. Ma hing subscribe phi nai, chung subscribe phi ni, nrao rang mai phi ni, abdi rao se sai ou ang no le. Nrao bo ma de malai, malai ya, sapai mai ya. Yang chini Mizoram Bru rao le adi ongmo tong gra kho. Si ya ong de klái ha, si ye over tham de hing nai ha. Hing khe beno nangkhruh naima wo chung khaphang khulo ya ong de klái ha, sapai mai ya. Tei bo ang sa tham le ne, chung subscribe phi nai, nrao rang mai phi nai are hing ou. Abo subscribe button no sehmo ba tma ni brao ni thing, brao ni ching chai rang ba thanng ni, aini ching bre rang ba thanng phi ni. Are mani bo subscriber number sa bang ye chung no ri naima se. Hing khe no chung video dugu khe ye, editing khe ye, internet pack hah ye, joto suh chung khuimo rao le khe monetize mi ha sing khe, abo le yang YouTube company rao se chung no rang ri ou. Nang ching le phai ya rang le. Abo no silai ja di takhu rao mkhu rao. Abo thing yo bo chung subscribe khelai naima rao wo, abdi rao wo chung Bru bsa ha sing khe chung joto suh chaya phongthou, chanaiha phongthou, ba tini rchahmung khaohklang de ong, dancing khaohklang de ong, vlogging khaohklang de ong, news khaohklang de ong, chung subscribe ri khruhlai nai nang ou. Chini Bru population bo bang ong ya khou. Are hing phi pho chung smartphone tuinai le bangpai thanng ha. Hing khe taoh wo population chung taoh wo saisi hajar ong ha sing khe smartphone pho saisi hajar katui tui no tuipai nai tongnai. Abo thing yo saisi hajar se theha, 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 theha brouh khra khra subscribe ri ha sing khe channel keha keha ni saisi hajar phai thanng nai kláima se. Abo thing yo chung joto suh bodei khe ye social media rao wo pho chung chini khaphang ni support mo ri phnuhlai na takhu rao, like rao, subscribe rao chung joto ri khruhlai nai hing ye nrao no pal saing phi ou. Hing khe aini video le boro ang mthaoh ni choung nai, hing khe aini channel history rao pho no no sakhnari ha. Hing khe aini channel wo ang betha phaing thing ye aini channel khe screenshot wo buskang wo phnuh thanngmo dei, tre pho no nailai di. 2021 July 22, aboro ang, June 22, ong ha, aboro ang start khe ou. Abo ma ang nai di, ang bsa haba la ye ma bre nai phaing thing ye bera ya ye khaphang bela ye khemo ni goti wo borsa bsing bai ang pah ha abo YouTube criteria 1000 subscriber, 4000 public watch time ang complete khe la ou. Ang dei brouh no khemai tong ha sing khe nrao dei samo ha, broi kamkhla kam rao le khemai nai kláima se ongphi nai tre. Nrao kha bo sasu rchahmung rong rao rung phi di, sasu talented person rong phi di. Abo dei ha sing khe nrao pho betha kláima khemai lai. Abo thing yo nrao YouTube channel rama se khaphang ta belai di, khasa khe no video snam ye tanglai di. Tangmo se ha sing khe yak thaoh phuh le mthai ma chánma no tong ou. Hing khe taoh pho ang mthai ma chánai sampha tong ha. Are phi pho ang first payment la ya khou, naising tong ya khou. Bo first payment phai ha sing khe, chaya chuh rao no se ang nangkhruh nai, aini first target project le abdei se ong tong ou hing ye nang bai sikhruh naima pho no pal saing phi ou. Hing khe thaohmo ni ang tesa samchom le hing yag ye, aini channel no subscribe, like ri khruhlai di. Hing khe no channel no subscribe, like ri khruh sing khe ang tre khaphang jala kamo bai video kaham kaham tuisa bini man khe ye pho no phaimai nai hing ye no no sa ye khnari mi se, nai nai no joto sahka wo khakchangmo kau sa ou.